Kube khona ukwehla kwamaphaphu ebantwini njengoba izwe lehlele esigabeni esingezansi se-lockdown nokuholela ekutheni kuxegiswe eminye imigomo. Interprovincial travel for leisure may resume once more. Non-essential establishments such as restaurants, taverns, bars, and fitness centers may be opened. These establishments will, however, need to close by 9 p.m. to allow their employees and patrons to travel home before the start of the curfew. Njengoba izwe selikwazile ukuthi lidlule ehlandleni lesithathu lwalo lubhubhane kanti nezibalo zabahaqekayo ziyehla, uhulumeni uyaqhubeka nomkhankaso wakhe wokugoma abantu. Bangaphezu kwesigidi ezisithupha abantu asebegomile kuze kube manje, kanti manje abantu abaneminyaka eyi-18 kuye eminyakeni engama-34 bazothola ithuba lokugoma ngoMandulo. We will now allow people between ages 18 and 34 to be vaccinated from the 1st of September 2021. Ukubhekela laba abadla imbuya ngothi, uhulumeni ulubuyisile uhlelo lokholelo kwalabo abangasebenzi kanti uzoxhasa ngezigidi ezingama-400 zamarandi esikhwameni i-Humanitarian Crisis Relief Fund kwelekelela ngezidingo laba abakhahlamezekile. To support those who have no means of supporting themselves, we are reinstating the Social Relief of Disaster Grant to provide a monthly payment of 350 until the end of March 2022. Njengoba iqhubeka inkulumo-mpikiswano ngokuthi ubani okumele aphendule ngezigameko ezenzeka KwaZulu-Natal naseGauteng, umengameli wezwe uthe laba ababesekhaleni lokucijwa kwetulo lezigameko bazoshushiswa. Njengoba-ke osomabhizinisi bebala umonakalo owenzekile njengoba izitolo igqekeziwe zacekelwa phansi, uhulumeni wethembisa ukweseka amabhizinisi acekeleka phansi ngenkathi kunezigameko zokuyitapela ezitolo kanye nalawo angenayo imshwalense.